Tuzing zongah Pathian nih nunnak damnak a kan pekmi hi amah sunparnak, amah thangṭhatnak caah a hmangmi nan dihlak Bawipa nih thlarau thluachuah in pe ko hna seh. Hebrew dal hlei khatnak kha kan vun peh ṭhan hna lai. Zarh 40 le zarh sarih a si tu hi kan vun dih pah tukum chungah hin dih dawh kan si lo zei si zongah hmaikum kan vun phak khawh tiang kha kan vun peh cuahmah ko hna lai i nihin ah caang khat te kan vun peh ṭhan hna lai. Zumhnak kong Hebrew dal hlei khat i kan theih dih bantukin zumhnak kong kha a vun ṭialmi a si tu hi Joseph i a zumhnak kong kha nihin ah tawi tein kan vun zoh ṭhan hna lai. Hebrew dal hlei khat caang 20 le caang hnihnak te kha Hebrew dal hlei khat caang 20 le caang hnihnak te kha hmunkhat te ah hika hmun in relṭi ding ka vun sawm hna. One, two, three. Joseph nih khan a thih lai ah Israel mi cu Izipt ram in an chuak te lai tiah zumhnak in a chim. Cun a pum kha zeitindah run tuah awk a si lai tiah bia a khattu zong kha zumhnak ṭhiamṭhiam a si. Bawipa nih thlawk kan chuahpiak ko seh. Hebrew cakuat ṭial pa nih hin atu Hebrew dal hlei khat 22nak ah zumhnak kong he a vun chap ṭhanmi pa cu Joseph a si. Joseph a zumhnak kong ha a vun lak ṭhanmi a si. Joseph nunnak hi kan rak theih ngaingaimi a si i kan uar ngaingaimi a si i ngakchia le bang cu Joseph kong hi an duh ngaimi a si. Thazaang zong tampi a kan petu a si i Joseph kong ṭial tuah ti usulaw nan ṭial dingmi tampi um lai. Joseph kong a nunnak na duhnak te kha vei chim tuah in ti hna usilaw tampi chim awk nan ngei lai. Cu bantukin Hebrew cakuat ṭial pa nih hin Joseph a nunnak kong ah hin a lak dingmi, a ṭial dingmi hi tampi a um Joseph nunnak ah. Tahchunhnak ah a pa nih a dawtmi ke angki angki leng a ṭhenhnak kong te hna pawl, ngakchiat lio i a mang a manhmi te hna pawl, cun a u le pawl nih khan an nahchuai khor chung an thlaknak kong te hna pawl, cun media vei chawlet chawhrawl hna sin an zuarnak kong te hna pawl, thong a va phaknak kong te hna pawl, mang a lehnak kong te hna pawl, oh Egypt ram i bawi a chuahnak kong Joseph nunnak hin chim ding tampi a um. Sihmanhsehlaw Hebrew cakuat ṭial pa nih a vun lakmi Joseph nunnak i a vun charmi cu zeidah si ti si ahcun Joseph i a thih lai te i a ihkhun cung i a um lio te i a zumhnak kha vun charmi si. Joseph nih mah zawn te a thih dengmang tiang i a nunpimi zumhnak a phuanmi kha Joseph nih hin a thar tein a vun lakmi si. Cucu atu i Hebrew ngan hlei khat me 22 i kan relmi kha si. Mah kha kha khoika ta dah a vun lak ti si ahcun Genesis a ngan 50 a hme 22 in 26 nak te kha a vun char i a vun lakmi si. Cucu zeidah a si ka vun rel hmanh lai kha. Joseph cu a pa inn in innchung a pa a pa inn innchungkhar mi hna he khan Egypt ram ah cun an um i a thi ah khan a kum kum za le kum hra si te. Joseph hi kum za le kum hra a nung maw kha a unau pawl kha a thawh hna i zeitindah ti hna ti cun ka hin a zumhnak a phuannak a lang cang. Atu cu ka thihnak a nai cang a ti. Sihmanhsehlaw Pathian nih aan zohkhenh hrimhrim hna lai i hi ram in aan chuahpi hna lai. Kha amah hi khoika dah um? Egypt ah um cu. Asinatein hika hin a zumhnak a vun phuanmi cu u le nau pawl sin khan atu cu ka thi deng ka thihnak caan a nai cang, sihmanhsehlaw Pathian nih aan zohkhenh hrimhrim hna lai i hi ram in aan chuahpi hna lai i Abraham le Isak le Jakob a kamhmi hna ram ah khan aan kalpi hna lai. Mah kha a zumhnak in a phuan cangmi si. A vun pe rihmi cu zeidah si? Cun Joseph nih cun Israel fapa le hna kha bia a kamh hna te zeidah a chim rih? Pathian nih nanmah cu aan chimh bangin a ka chimh bangin aan bawmh hna tikah ka ruh hi a ti, ka thih tikah hin ka ruh hi hi hmun hin nan sinin nan kalpi hrimhrim dingmi bia ka kam u a ti hna. Bawipa nih hi ram bakin an chuahpi hna lai. Fiang tein ka hngalh. Pathian biakam a si. Nan chuah tikah hin a ti, ka thih tikah ka ruh hi nan kalpi lai. Nan chuahpi ve lai ti khi si. Hika hin ka vui hlah u. Hika Egypt ram sal, hika nan sorry, hi Egypt ram i nan umnak kan umnak ah hin ka vui hlah u. Ka ruh hi nan sinah kalpi ve u law te. Zeitin dah te? An kalpi hna lai tiah bia ka kam u te. Cuticun Joseph cu kum za le kum hra ah a thi i Egypt ram ah cun thut lonak dingin si an thuh i kuang chungah an chiah e te. Cucaah cu Joseph i a thih lai te i a kamhmi hna, a kamhtermi hna a simi ka thih tikah ka ruh hi nan sinah nan kalpi lai tiah a timi hna kha a bia an ngaih ve i a thih tikah khan thut lonak si kha an paih i kuang chungah an chiah e ti kha a taktak ahcun atu i a thih lai i ihkhun cung i a chimmi bia hi zumh awk a har tukmi a si. A har bakmi zumhnak a si. Zeicah kan ti si ahcun mah lio ah khan Joseph a thih tikah khan a zeiti cun dah hika ram in an vu chuah khawh lai ti hi minung lei tuaknak in zumh awk a har taktakmi a si. Kha sihmanhsehlaw Bawipa nih cu a chimmi cu a zumhnak zakhat zakhat a pu a pa hna sin a theihmi zumhnak a si caah Bawipa nih a tlinter. Kan vun zoh hmanh lai a tlinternak. Exodus a ngan 33 a hme 19 chungah khan Exodus 33 a hme 19 Joseph nih Israel mi hna cu fek tein bia a kamhter hna bantuk khan Moses nih Joseph ruh cu a kalpi. Joseph nih zumhnak in a thih lai ah khan hika hin Bawipa nih an chuahpi te hna lai. Hika ram in nan kal te lai, nan chuak te lai. Cu tikah bia ka kam u, ka ruh hi nan kalpi lai, nan chuahpi lai ti. Cu a kamhmi hna a bia cu Pathian nih a tlinter i Moses nih Joseph ruh cu a kalpi ee. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Bawipa Pathian hi a biakam zeitik hmanh a pelh bal lo. Amah a kamh ning tein thil hi a kal. A plan ning tein thil hi a kal. A khaan ciami ning hi zeihmanh nih a hrawk kho lo a khaanmi thil hi. Cucaah cun atu zong kha Joseph nih a zumhnak in a phuanmi bia kha Bawipa nih a vun tlinter. Kha zeidah a tlinter rihmi kan vun zoh lai kha an kirpi hna lai a ti kha mu. Hika ram ah hin an kirpi hna lai a timi kha Joshua ngan 24 he 32 ah Israel mi nih Egypt ram in an hun i kalpimi Joseph ruh kha te Joseph nih khan Joseph ruh kha Moses nih khan a vun kalpi i mah a ruh kha te Sikhem khua i hmun pakhat Jakob nih Sikhem pa Hamor i a fapa hna sin i tangka zakhat in a cawkmi ah khan an vui. Cu hmun cu Jak Joseph tefa hna rothil ah a cang. An rak chuahpinak Kanaan ram i hmun pakhat ah khan Joseph ruh kha an vui ṭhan. Chim duhmi cu Pathian nih khan Kanaan ram ah a kirpi ṭhan hna. Cucaah cun Pathian bia hi a tling hrimhrim, a tuan deuh le a tlai deuh a si. Kan duhning a si le si lo kha zeihmanh mah nih khan a dawn khan lo Bawipa bia hi. A si ahcun cu Joseph nih cun a thi lai i a chimmi bia tunai i a thi lai i ihkhun cung i i hngauh buin bia a chimmi a zumhnak pawl hi a seikui in sawsawh ma chim hnga? Asilole a ruah a ruah a ruah si ṭheo lai tiah khin maw a chim hnga? No, si lo. Zeitindah mah bia cu a vun chim khawh? Mah zumhnak bia cu a kaan a vun chuah khawh ti si ahcun a mak tuk. Joseph nih hin zei ka ti lai nikhat khat cu Egypt ram in nan chuak te lai, hika ram ah nan phan te lai timi pawl hi zeitindah a theih i a chimh ti si ahcun Genesis a ngan 15 a hme 30 hme 33 in 16 ah khan cucu zeitindah Joseph nih a theih khawh a chim khawh ti si ahcun Pathian nih khin Pathian nih Yahweh Pathian nih Abraham sin i a rak chimmi bia kha Joseph chan tiangah hin Joseph nih a rak theih i a rak zumhmi a si. Bawipa nih cun a thawh i kha Abraham sinah Bawipa nih a rak chimmi cu zeidah si chiah cun Bawipa nih cun a thawh i na tefa hna cu ramdang ah khual an si lai. Cuka ah cun sal an cang lai i kum 400 chung hremnak an ing lai. Sal an va tan te hna khi khi a dang zeihmanh puh awk um lo. Maw? A dang zei ruang zei ruang ti puh awk um lo. Bawipa plan si. Pathian nih nan nan va kal lai kum 400 chung sal nan va tang lai ti khi Bawipa bia bak si. Amah nih a ti ning te khan a kal ko. A ti ning te khan sal kum 400 bak an tang ko cu. A ti rihmi cu zei dah si? Na tefa hna cu an hremnak an ing lai, asinain cu bantuk aan hremtu hna miphun kha keimah nih dan ka tat hna lai i a ti. Hremnak a um kha muan chuah lai ah khan. Cu ram in an chuah tikah chawva tampi he an chawva tampi he an chuak lai. Israel mi hna sal in an chuah khan chawva tam tuk he an chuak. An chawn van ka sui sui in sermi cawfa tiang a daih lakin sui an chuahpi cu. Cucaah cun Bawipa plan, Pathian plan ti hi zeihmanh nih a hrawk kho lo. Hihi chan linak ah va tlingmi si cu. Abraham sin i Pathian nih bia a kammi kha chan linak ah a va tling. Zei ruang ah dah Joseph nih hin hi bia hi a phuan khawh ti si ahcun Pathian nih Abraham sin i a phuanmi bia kha Abraham nih a fapa Isak a chimh. Cu Pathian bia cu Isak nih amah sin lawngah tanter loin dihter loin hodah chim? Jacob a chim. Jacob nih amah sin a tanter loin Joseph a chim. An sin i Pathian bia aa phuanmi kha pakhat hnu pakhat an i chim, an i chim, an i chim tikah Bawipa bia cu zeitik dah tlin? Chan linak kum 400 Joseph sinah hin a phuanmi hi kum linak ah hin a tling. Cucaah cun zeidah ka chim duh ti si ahcun Pathian bia hi zumh awk tlak taktak a si i nihin a tlin lo zongah thaizing ah, thaizing a tlin lo zongah hmaizarh, hmaithla, hmaikum Bawipa bia hi a tling hrimhrim i a ni le caan hi Bawipa nih a za a ti tik a tlinter ko lai. A biapimi cu Pathian bia ningin kal hi biapimi si. Pathian bia ning tein kan kal paoh hin zeitik hmanh ah hin a sual lo, a palh lo. Atu CBC USA ah hin Khrihfabu zaleng kan um. Southern Area Church 22 kan um. DFW Church 33 kan um. Rak zoh cio te hmanh u. Pathian bia ning tein kal lo i lu hmuh ji le mah duh ning in a cawlcangmi hi sau an hmun lai lo. Atu hi zei ruang ah dah kum 400 chung Pathian bia pakhat hnu pakhat an i chan i mah Pathian bia kha an zumhnak in an phun a tling cuahmah cu. Pathian nih a bia cungah a dirmi Pathian a si. Cucaah cun nihin ah hin zeidah kan herh bik? Pathian bia in kan kal maw? Kan fale Pathian bia kan roh hna maw? Nih Samuel pa nih a chimmi ka duh ngaimi cu keimah i ka zumhnak hi, keimah i Pathian ka zumhmi hi ka fa Samuel zong nih hin keimah ka zumh bantein zum ve seh law, ṭa bawi nih hin zum ve seh law, kawi ceu nih hin zum ve seh law, ṭa bawi a fale Samuel i a fale zong nih hin an pa a zumh bantukin zum ve hna seh law, zumhnak hi kan zumhnak hi i chang thluahmah hna seh ti ka duh bikmi si te. Cucu Bible cahlun chung atu i biakam hlun chung i zumhnak kong kan cawn lengmang mi cu si. Cucaah nihin ah hin atu hi vei Joseph nunnak kan zoh tikah hin kum 17 a si tiang hi dakaw a pa le sinah a chungkhar a um cu. Kum 110 a nung i a nunnak chung 85% hi Egypt ram a um. Kha a nunnak 85% Egypt ram ramdang ah um i bawi a ṭuan i minung tampi he an i pehtlai i biaknak tampi he an i pehtlai i ramdang mi sinah khua a sa. Sihmanhsehlaw a thih lai te ahcun a nunnak hi a zumhnak nih dakaw a hruai cu. A zumhnak a kaltak lo. Kannih tu America nih kum zeizat dah kan um? Kan nunnak zei bantuk percent dah tu hi kan hman cang? A cheukhat cu kum nga, kum ruk, kum hra. Asinain hika nun nih a kan chimh hnik cang cu. Kan zumhnak hi a lo hnik cang cu. A biakinn phak te hna biapi a kan chia tuk ti lo bantuk, a biaknak te hna hi zeidah ti bantuk, atu hi kanmah chan lawng a si rih i hika kan phaknak hi zei percent tawmte lawng khi si rih. Kan fale chan ah tah hi zumhnak hi kan chan kho hna lai maw? Joseph nih challenge a kan tuahmi cu Pathian a bia kha Abraham nih a theihmi kha a fa a fa a fa ti khan an i chan i zei bantuk ramdang a um zongah zei bantuk miphun a khua sak zongah a dirhmun i a sangpi a va phak zongah hin a zumhnak hi a thih lai te tiang hi Pathian nih a kamhmi bia hi zakhat zakhat a zumh. Cu a zumhnak cu nihin ah hin challenge a kan tuahmi a si i Joseph nih a thih lai te ah hin Egypt ram hin an chuah lai nak ding le a ruh hi zeitindah nan run tuah te lai tiah zumhnak in a phuanmi hi a tling. Bawipa nih a tlinter. Kan dihlak ca Bawipa nih thawk kan chuah piak seh. Caan tawi te.